Комиын картупельлӧн урожайыс таво зэв бур. Керисны 70 прӧчентсӧ, ставнас матӧ 6600 тонна. Кольӧм во дорысь лыдпасъяс ёна бурӧсь, но эмӧсь и мытшӧдъяс. Видз-му овмӧсын зільысьяс жуглӧны юрсӧ, кыдзи видзны урожайсӧ. Поводдялӧн вывтіасьӧм вӧсна картупельыс кутас ёна сісьмыны. Та йылысь миян водзӧ мунан сюжетын. Вот так перебираем картофель и ложим на хранение. Каждый ящик, видите, у нас подписан. И там, здесь, вон, Снегирь, Аврора, Вычегодский. 16 сорт, 3 тонна картупель. Кулӧмдінса сортоучастокын чукӧртісны та мында урожай. Ӧні сиктсаяс воӧны сэтчӧ кӧйдысла. Ӧд асьныс олысьяс и отсалісны агрономъяслы пуктыны босьтны картупельсӧ. Большое, огромное спасибо. Ыджыд аттьӧ сиктса олысьяслы. Сэтшӧма миянлы отсалісны и пуктысигӧн, и кор чукӧртім урожай. Сыктывса сортоучастокын став картупель чукӧртӧма жӧ нин. Таво быдтісны Фламинго, Церато, Розовый чародей сортъяс. А нӧшта медводдзаысь пуктылісны Лила. Гӧрд картупель ёнасӧ мукӧдысь эз торъяв. По вкусовым качествам. Кӧрыс нинӧмӧн оз торъяв, сӧмын крахмалыс быттьӧ этшаджык, а быдмӧгыс уна артмис. Локтан воын нӧшта кӧдзам, видзӧдлам, кыдзи быдмис. А со фермеръяс чукӧртӧны на картупель. Фёдор Козлов таво пуктылӧма Аврора сорт, бура пӧ быдмис. Если определённый сорт сажать, как я, допустим, Аврора. Эм сэтшӧм сортъяс, мый бура пыр петкӧдлӧны асьсӧ. Аврора вермас кокниа вежны идеал сикас. Кӧрыс сэтшӧм жӧ нинӧмӧн оз торъяв. Дача кутысьяслӧн муяс кушӧсь нин, но мыйлакӧ унаӧн полӧны, кыдзи тӧвъяс таво картупель. В этом году семенной картофель будет лежать достаточно плохо. Таво кӧйдыс картупельыс омӧля тӧвъяс. Поводдяыс ёна вӧлі вежласьӧ гожӧмын, жар дырйи муын сійӧ ёна пӧсяліс, сісьмыны таысь кутіс. А нӧшта кӧдзыд поводдя дыр сулаліс, зэрасис, тайӧ ёна мӧрччис быдмӧг вылӧ. Агрономъяс вӧзйӧны кӧдзыдъясӧдз нӧшта ӧтчыд видлыны картупель, бура косьтыны. Колӧкӧ, обработайтны антибактериальнӧй препаратӧн и тӧвбыдӧн пыр видзӧдны быдмӧгъяс бӧрся. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.